Es zoo siab xws li hnub no rov qab los ntsib sawv daws dua. Yuav rov qab los mus piav pem tej qub dab neeg los yog sab sij huam no rau sawv daws tau mloog. Mas nyob li txoj kuv yuav muab coj los mus tham rau peb mloog hnub no no mas, peb yawg Vam Yeeb tau muab tham thiab piav rau kuv hais tias, lub niag sij hawm caij nyoog ntawd peb muaj ib tug txiv yawg lub npe hu ua yawg Xaiv Suav. Mas yawg Xaiv Suav no nws muaj ib tug tub lub npe hu ua Tub Xeeb. Tub Xeeb no mas yog tus tub ntxawg kiag ntawm yawg Xaiv Suav. Mas peb yawg Xaiv Suav no nws yeej muaj ob peb tug tub hlob ob peb tug ntxhais hlob, tiam sis nyob li Tub Xeeb ces yog tus tub ntxawg kiag. Ces peb niag pog Xaiv Suav thiab yawg Xaiv Suav nkawd txawm hlub hlub tus Tub Xeeb los yog tus tub ntxawg tas zog nrho. Tub Xeeb no twb muaj hnub nyoog 17 18 xyoo li ntawd twb nto ib tug niag hluas nraug lawm. Yawg Xaiv Suav thiab pog Xaiv Suav nkawd ob tug ua niam ua txiv yeej tsis pub mus liaj mus teb li ntag, qhov twg hnyav yeej txib cov hlob ua xwb, ces hlub hlub tas zog nrho. Nkawd ob tug ua niam ua txiv yeej tshwj zias tej me qaib sam, tshwj zias tej me npua. Yog hais tias Tub Xeeb no xav noj tau tes rau qaib ces qaib tuag, tau tes rau npua thiab nyuj thiab twm ces nyuj thiab twm kawg tuag xwb ntag. Ces nyob los mus rau ib ntus ntawd Tub Xeeb nws ho nrog cov niag phooj ywg mus cuab ntxiab tsis tag li ntawd los lawv txawm mus tua nas ua ke. Ces tua mus tua los tom qab no Tub Xeeb txawm cia li txawj cuab ntxiab lawm thiab lauj. Ces thaum ntej Tub Xeeb nws kuj mus cuab ntxiab rau puag tom tej qab zeb tej qab cas, kuj mag tau nquab lauj, los yog tej nyuag qaib qus tsis tag li ntawd tej nyuag nas nyuag noog no thiab lais. Ces poob kiag los mus rau lub niag sij hawm Tub Xeeb no twb muaj hnub nyoog 18 19 xyoos kiag lawm. Ces nyob los mus rau ib ntus no, xyov yog nws xav nws li cas tiag, Tub Xeeb cia li los mus cuab ntxiab rau tej nyuag qab zej hauv zos, qhov twg ntxhov ntxhov muaj cov hav paj dawb no sib tsuam es cov qaib no pheej mus nkaum tshav los yog pais nkaum dav nyob rau hauv. Ces Xeeb txawm mus cuab ntxiab rau tej kab los yog tej qhov tsaus tsaus tej qhov ntxhov ntxhov li ntawd lais. Ces nyob los mus rau ntu ntawd, xyov yog Xeeb no nws noj nws lawm pes tsawg tus lau qaib sam pes tsawg tus qaib no los mas, tiam sis Xeeb no mas nws muab rooj ntxiab ntawd cawm ib hnub ib zaug xwb. Mas kom ib hnub no mag ib tug qaib ces hnub ntawd tau tus no lawm ces tag kis nws mam li rov qab mus muab rooj ntxiab ntawd cawm. Thaum nws cuab mag kiag ib tug tag nrho, nws yeej nqa pob kws coj mus tso rau es kom cov qaib no mus noj, cov qaib no mus swm. Ces nws pheej txeem nyiag cuab ntxiab li ntawd ces ib hnub ib tug qaib, mag qaib sam los nws nqa los lawm li ntag, mag tus poj tus lau los tsuas yog hnub no tau ib tug lawm ces nws tsuas noj ib tug xwb thiab no. Ces nyob los rau ntu ntawd xyov yog Xeeb no nws cuab ntxiab es nws noj cov qaib no lawm pes tsawg, ua rau neeg zej zog phab zos ntawd cov qaib ces yeej sib kiag lawm no mas. Sawv daws yeej xoom xais tias npab ua cas twb tsis muaj dav muab tiam sis qaib ib hnub ploj lawm ib ob tug, ib hnub ploj lawm ib ob tug, ua cas tej qaib no cia li tsawg zuj zus lawm. Ces ntshe Xeeb no nws cuab tau qaib ntau heev lawm no los mas, ces ntshe txoj niag kev khaum kev npam los yog ntuj txhob txwm ua es kom neeg los mus pom thiab. Ces nyob los mus rau ib hnub ntawd no na, Xeeb txawm sawv ntxov tseem mus muab pob kws rau hauv lub niag vaj ces nws txawm muab rooj ntxiab ntawd cawm. Ces ib nyuag pliag tav su dua nws saib zoj neeg zej zog sawv daws mus teb tag lawm tsis muaj neeg, ces nws mam li mus suav. Tiam sis nyob los rau hnub ntawd ho yog peb niag pog Nom Yias, niag pog laus muaj hnub nyoog ntshe twb yuav nto 70 xyoo, tib tug niag yuag yuag nkag nkuj nkoos. Ces pog Nom Yias nws kuj tseem muaj ntsis mob plab xav tawm rooj thiab no los mas. Ces teb chaws toj siab li ntawd ces yeej tsis muaj hoob nab, koj xav tawm rooj los koj yuav tau mus tom hav paj dawb hav tsuag li ntawd xwb. Pog Nom Yias thiaj li nrig niag pas duj duam mus rau puag pem ib tauv niag ciab ka lam mas muaj ntsis ntxhov, pog Nom Yias txawm mus tawm rooj rau ntawd tag. Pog Nom Yias tab tom yuav luag sawm sim yuav sawv, ua cas txawm sim hnov nrov kig kaug kig kaug tom qab pob tw tuaj. Ntsia zoj mus rau tod na npab ua cas ib tug txiv neej yawg nkag hnav nkag hnav nkag hnav nkag hnav tuaj mus rau hauv tauv niag ciab ka lam mas lawm. Pog Nom Yias txawm xav zoj tias npab tus ntawd tuaj dab tsi niam tuaj plob sab thiab los ua cas. Pog Nom Yias thiaj li khoov ntshis hauv cov qab paj dawb los yog qab ciab ka la mas saib mus na has kaj lam lug. Saib mus rau tod na has, ua cas ho yog Xeeb. Xeeb tuaj txog ntua muab rooj txiab tsa kiag ces txawm nqa tau tib tug niag lau qaib saj tib tug niag liaj ploog lawm. Pog Nom Yias sawv tsees ib siab xav tias npab kuv sim hu seb ua cas nws ho lam tau niag qaib ntawd. Pog Nom Yias thiaj li tsa suab hlo hais tias, Xeeb, puas yog koj na? Teb ntua tias, Yog kawg los mas. Ces pog Nom Yias tsis tias twj ywm thiab ho, pog Nom Yias txawm hais tias, Ua cas koj ho tau tib tug niag lau qaib sam loj tsis loj li koj, es koj ho tuaj nqa pem hav zoov pem no? Pog Nom Yias twb tsis paub txog tias Xeeb cuaj ntxiab mag no na. Xeeb thiaj li teb kiag pog Nom Yias hais tias, Niam pog, es koj pom kuv lawm puas yog? Tus lau qaib no na, peb tus lau qaib sam, es kuv muab khi hlua, es nws dim tuaj rau pem hav zoov pem no lawm, nws tuaj daig lub niag hauv paus paj dawb los yog hauv paus ciab ka la mas no nws tuag lawm es kuv tuaj nqa xwb. Niam pog Nom Yias kuj tsis hais ntau li thiab lauj, niam pog Nom Yias thiaj li nkag nav mus rau tom Xeeb mus muab kiag tus lau qaib sam plhws ntshis na, tib tug niag rog rog tuag twb twb txhav txhav lawm. Niam pog Nom Yias thiaj li ntsia zoj mus rau hauv tauv qab paj dawb hauv na has tib rooj ntxiab twb txhais lawm, niag tw ntxiab mas tsa tshuab vos. Pog Nom Yias txawm hais rau Xeeb tias, Ob, tub Xeeb, cas koj yuav mus txawj dag tag npaum li ntawd? Ua cas es koj ho cuab ntxiab rau tej no? Xeeb thiaj li teb ntua pog Nom Yias tias, Niam pog, es tej no ces has tsis yog hav kauv qaib xwb lawm as. Tej no es hav kauv qaib li cas? Twb mag qaib ntawm koj, koj tuaj nyiag qaib, koj tuaj ntxiab qaib sav. Ob niag txawm sib cav ob peb nyuag los li no, niam pog Nom Yias niag laus lawm thiab ces nws cia li nrig niag pas duj duam duj duam khiav los mus tsev lawm. Ntshe thaum no Xeeb xav zoj hais tias, Ob, niag niam pog no pom lawm lauj, zaum no ces ntshe yuav tau plaub ntag. Yog hais tias kuv muab niag niam pog laus no ntaus tuag ces plaub ntug yuav tag tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub li. Hnub no tab tom neeg mus teb tag lawm tshuav tej nyuam yaus li li laib laib nyob rau qab zej hauv zos xwb. Ntshe nws xav li no na, ces Xeeb thiaj li nqa tau ib lub niag pob zeb luaj nkaus li ob sab nrig no na. Lawv kiag pog Nom Yias qab ncaj qha los mus txog rau pem ib tug niam ntxawm lub niag qaum tsev. Xeeb cia li rho lub pob zeb ntawd tib teg los mus rau pog Nom Yias sab nyuag taub hau ntawd ces teg ua nws pog Nom Yias khwb rws ntxi nrov pij poog pij poog ntawm qaum tsev ntawd. Xeeb paub tau hais tias pog Nom Yias khwb rwg ntxi ntawd ces tej zaum tuag lawm, lub pob zeb no mas nws yeej ua cov ces kaum ntse ntse thiab ne. Ces thaum Xeeb txawb tag nrho li no Xeeb kuj mus xyuas ib lwm thiab lauj, saib zoj mus rau pog Nom Yias ces txham rhub rhej rhub rhej, ntshav ncauj ntshav ntswg ris sua lawm ntag. Xeeb xav tias, Ob yau, zaum no ces qoos, zaum no ces tuag lawm. Xeeb cav nyom nyom tias, Tuag tsis tuag, tsov tom pog laus no ua cas tau zoo nyob tsis nyob tuaj nrhiav kev tuag pem hav zoov pem no. Ces tab tom lub niag sij hawm caij nyoog no, tus niam ntxawm Noom nws ho los mus so ces Noom thiab sawv daws lawv kuj mus liaj mus teb tag lawm ces tshuav nws ib leeg nyob rau hauv tsev. Nws txawm mloog mloog ua cas hnov lub niag suab yws daws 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 dom nraum qaum tsev npaum nkaus li neeg ua khawv koob daws dab ne. Tus niam ntxawm Noom thiaj li maj mam sawv mus xauj ntawm qhov tsev mus rau nraum. Ua cas niam pog ntog tib pob nraud tsuas hnov Xeeb cem thiab yws hais tias, Tuag tsis tuag, tau zoo nyob tsis nyob tuaj nrhiav kev tuag pem hav zoov pem no. Tsis paub txog hais tias xyov yog Xeeb ntaus los yog Xeeb tua los ua li cas li na. Ces nws maj mam xauj xauj na has Xeeb faj duj das Xeeb sa lam khiav ntawd rau pem hav zoov lawm. Ces o, ntshe Xeeb txawm rov qab mus nqa niag lau qaib sam thiab mus muab rooj niag ntxiab rhuav. Ces lub niag sij hawm no Xeeb khiav ploj rau pem hav paj dawb dua lawm lauj. Tus niam ntxawm Noom no nws xav zoj hais tias, O, niam pog los mus ntog tib pob ntshav liab pes vog nyob rau ntawm peb ces kaum tsev. Yog kuv tsis hu neeg zej zog sawv daws tuaj mus pab tuaj mus qhia mas ib hnub tom ntej no los yog ib tsam mas lawv yuav muab liam hais tias yog kuv no. Tus niam ntxawm Noom nws los mus nyob nruab hlis nws twb tsis tau luag tawm nraum zoov. Nws qhib kiag lub niag qhov rooj txuas, nws txawm nyob rau ntawm qhov rooj hu ntag lauj, tsa suab los hu neeg zej zog sawv daws qw seb leej twg nyob tsev. Ces nyob los rau hnub ntawd cov txiv tsev cov niam tsev sawv daws neeg zej zog cov ua tau teb lawv yeej mus liaj mus teb tag lawm, ces tshuav ib tug txiv yawg thiab ib tug niam pog ob peb tug me nyuam yaus nyob rau nram plawv zos lawv hnov qw qw suab tuag luag pem ntug zos tuaj. Ces lawv ob peb tug ntawd lawv mam li mus rau pem nyab Noom lawv lub tsev. Mus txog na, ua cas pog Nom Yias pw khwb rwg ntxhi, ntshav ntswg ntshav ncauj ris suav. Ces cov laus thaum ub mas lawv yeej txawj khawv koob thiab na, tsis tag li ntawd, lawv ho txawj ua cov niag ceem ciaj liaj ceem ciaj liaj no thiab. Ces muaj lub vab pom los yog lub vab tshaus coj los mus khwb, ces muaj ib tug pas coj los khob khob tias ciaj tuag ciaj tuag ciaj tuag, tiam sis thaum lo lus kawg na ces koj yuav tsum hais tias ciaj. Mas tej niam tej txiv lawv ib txwm yog hais tias koj rho pob zeb pob av txawb raug tej qaib tej os los yog tej npua me teb na ces koj muab lub vab tshaus mus khwb ces koj muab khob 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 tias ceem ciaj ceem ciaj ceem ciaj cawm ciaj cawm ciaj cawm ciaj no ces lo lus kawg ntawd ces koj hais tias cawm ciaj no ces koj muab lub vab tshaus ntawd qhib los mus ces yeej cawm ciaj los yog yeej ciaj los lawm ntau tus. Ces ib tug txiv yawg thiaj li mus nthos nkaus tau ib lub niag vab tshaus nyob rau hauv tus nyab tab tom los nyob nruab hlis lawv tsev ces coj los mus khwb kiag, muab ib tug pas coj los mus tias cawm ciaj cawm ciaj cawm ciaj no, ciaj tuag ciaj tuag no ces tib nyuag pliag ntev loo, pog Nom Yias kuj txham rhev, pog Nom Yias kuj ciaj rov qab los lawm thiab ntag lauj. Ces pog Nom Yias txawm tsa suab los hu tias, Xeeb, koj ua rau twg lawm os? Ua cas koj ho coj kuv los mus txog rau qhov no? Cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv ob peb leeg nyob ntawd lawv mam hais tias, Xeeb nyob qhov twg es Xeeb ho coj koj los li cas rau li cas na? Peb na, koj tsis pom peb no koj tsis paub peb los ua li cas? Ces cov txiv tsev los yog cov txiv yawg mam li nug rau pog Nom Yias hais tias, Yog ua li cas rau koj tiag tiag koj lub taub hau yuav mus to loj tag npaum li no, koj ho pw khwb rwg ntxhi no? Ces pog Nom Yias yeej tsis paub txog dab tsi li na, yeej tsis paub txog hais tias Xeeb rho pob zeb rau. Ces pog Nom Yias mam piav txij li cov pog Nom Yias nco qab hais tias pog Nom Yias mus plob sab los xwb. Ces mus txog pem ces pom Xeeb cuab ntxiab ces pom Xeeb nqa ib tug lau qaib sam mus lawm. Tsis tag li ntawd tus niam Ntxawm Noom mam li piav hais tias, o, niam Ntxawm Noom hnov mas ib lub pob zeb nrov poob rau pog Nom Yias ces pog Nom Yias khwb rwg ntxhi ntawd lawm. Ces tus niam Ntxawm Noom no nws nyob hauv tsev, nws hnov Xeeb nto nto hais tias, Niag tsov tom pog laus no tau zoo nyob tsis nyob, tuaj nrhiav kev tuag pem hav zoov pem no. Ces niam Ntxawm Noom thiaj li xauj kiag ntawm qhov tsev mus na has pom Xeeb no na. Xeeb thiaj li ncaj qha ntawd rov qab mus rau puag pem hav zoov lawm. Ces o, muaj sij tham mus tham los li no, ces lawv thiaj li tuav pog Nom Yias tes muab pog Nom Yias cab mus rau tom tsev lawm. Ces nyob los rau ib tsam tsaus ntuj, ces cov tub sawv daws los, ces neeg zej zog lawv kuj los txhij thiab lauj. Thaum no yawg Nom Yias kuj tsis zoo siab cov tub lawv kuj ua heev hlo. Ces hmo ntawd lawv sib hais ib hmos no na, ces nug pog Nom Yias los pog Nom Yias tsuas piav tau li ib yam li cov pog Nom Yias uas nco qab ntawd xwb. Ces yeej tsis paub txog hais tias Xeeb rho pob zeb txawb nws. Ces thaum no lawv mam li ho mus nug tus niam Ntxawm Noom lauj, tus niam Ntxawm Noom nws mam ho piav tuaj thiab. Ces o, lawv yeej tuj ham kiag rau hais tias Xeeb no nws rho pob zeb rau niam pog Nom Yias lub taub hau, lub taub hau no thiaj li to ob peb lub qhov, tsis tag li ntawd ntshav ncauj ntshav ntswg ris suas li no, yuav tsum yog lawm xwb xwb li ntag. Ces lawv tham tau kiag los ntawm tus nyab Noom, ces o, thaum no lawv tib teg zuj zog muab Xeeb khi, muab Xeeb pav ntxeev tis qaib kiag rau ntawm ncej cog. Mas cov laus thaum ub lawv kuj tsis tham ntau dab tsi thiab na, lawv hais li no: Hnub no tam sim no koj tau muab peb tus niam pog no ntaus li no lawm mas sab dhau lawm. Muab Xeeb khi rau qhov no kom txhob khiav na, peb yuav tsis tau txhais hais tias hnub no peb yuav muab koj tua, hnub no peb yuav ua txim ua thu rau koj. Tiam sis cia sij hawm rau peb kho niam pog Nom Yias kom los mus txog rau hnub niam pog Nom Yias rov qab zoo, peb mam li muab rooj plaub rooj ntug no coj los mus tham los mus hais. Ces lawv muab cov lus coj los mus tham rhais tseg li no ces Xeeb ces yeej tsis tau tawm mus qhov twg li ntag, yeej nyob rawv ntawm ncej cog, yeej muab hlua coj los mus khi ces nti tsis tau li no na. Ces txawm kho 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 pog Nom Yias los mus tau ib nyuag tog hli tom qab no ces o, pog Nom Yias txawm los mus ntu ntuav ntshav ntag, diam diam taub hau, lub niag qhov nqaij mas kuj zoo me ntsis lawm, kuj nti nti kev puab lawm ntag, tiam sis cia li diam diam taub hau ces cia li ntuav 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 ces pog Nom Yias cia li tuag lawm. Ces lub niag sij hawm thaum pog Nom Yias tuag kiag li ntawd, ces lawv muab rooj plaub rooj ntug los yog cov lus no coj los mus sib tham. Mas lub caij nyoog ntawd koj yog ib tug neeg siab phem lim hiam, koj los txwm ua rau luag lwm leej lwm tus tuag tsis muaj plaub muaj ntug mas kawg tiag qab txiag thiab muab rau nyuj thiab twm dua xwb. Ces kev txwj laus neeg sawv daws lawv thiaj li ua tib zoo los mus nug Tub Xeeb hais tias, teeb meem yog li cas tiag tiag no me tub, koj sim piav paum ti ntsis rau peb es tej qhov yog peb pab tau koj no los peb thiaj li yuav pab tau koj. Koj tsis piav ces hnub no ces tau tiag qab txiag li ntawd tiag li ntag na. Ces thaum no ib ke ntshai ib ke quaj thiab lawm, ces ob Xeeb thiaj mam los mus muab Xeeb lub neej txog niag kev nyiag qaib ntawd piav. Ces yeej piav thaum pib hais tias thaum pib ces yeej nrog tej phooj tej ywg mus cuab nas cuab noog ces nws xav xav ces nws thiaj tias nyuaj thiab ces nws mus cuab ntxiab li ntawd es kom mag qaib, tau qaib coj los mus noj xwb. Ces muab nug paus ntsis lus los mus ces twb cuab los mus tau ntev ib tog xyoo lawm. Ces kev txwj laus neeg lawv thiaj li nug hais tias, es koj muab cov qaib no coj mus txog nram tsev es koj muab ua li cas rau li cas, tej plaub ne koj muab tso qhov twg lawm? Ces Xeeb thiaj li mam qhia hais tias cov plaub thiab tej plab tej hnyuv cov qaib uas Xeeb mus nyiag los ntawd no ces Xeeb khawb tau ib lub qhov txij nkaus li xub pwg no nyob rau ntawm ib sab cooj qaib. Xeeb muab ob peb tug pas coj los mus tuam rau, muab ob peb cuam qeeb coj los mus tsuam rau no na. Ces muab cov plaub tej plab tej hnyuv coj los mus cuam pov tseg rau hauv lawm. Lawv thiaj li mus xyuas kiag rau ntawd na has, o, muab kiag ob cuam qeeb tshem kiag, ces cov plaub qaib twb yuav luag puv lub niag qhov ntawd lawm. Ces lawv muab pas los mus taum los mus tshum tib co plaub qaib sam, tib co plaub qaib liaj thiab plaub qaib dawb xwb los sib txuam pes daws, xyov yog nws pes tsawg tus nyob rau hauv lawm. Ces thaum no kev txwj laus neeg lawv thiaj li liam ntsees hais tias, yog cov qaib no noj npaum li no lawm mas koj niam thiab koj txiv nej tsev neeg mas yuav tsum paub ntag. Ces Xeeb niam thiab Xeeb txiv los yog cov tsev neeg lawv yeej tias, peb ces yeej tsis paub tiag tiag li ntag na, lawv pab tib xej tuag nthi li no. Ces kev txwj laus neeg lawv kuj tsis lob txim rau Xeeb niam thiab Xeeb txiv no lawm. Neeg zej zog sawv daws lawv mam li paub tau li no, koj mam li hais koj zaj, kuv mam li hais kuv zaj tuaj. Muaj tej yim ces yeej hais tias kuv xya yim tus qaib sam pawv tag huv lawm, xav hais tias yog plis tom pom los yog dav muab tso tom Xeeb no nyiag lawm xwb ntag. Muaj tej tug ces yeej hais tias kuv cov lau qaib cog thiab cov nkauj qaib ces pawv tag huv li lawm. Neeg zej zog sawv daws koj mam li tham koj zaj, kuv mam li piav kuv cov qaib ploj tuaj. Ces ua tham mus tham los ces neeg zej zog sawv daws cov qaib ces ploj lawm tsis tsawg. Ces thaum no kev txwj laus neeg lawv thiaj li txiav txim rau Xeeb hais tias, Xeeb no mas nws muaj ob lub txim na. Ib lub txim no mas yog txim tub sab nyiag qaib, ho lub txim thib ob yog lub txim txhaum uas loj tshaj plaws, yog lub txim tua pog Nom Yias ntawd. Ces pog Nom Yias cov me tub me nyuam los yog yawg Nom Yias kiag, lawv yeej tsis hais ntau li ntag, lawv yeej hais tias hnub no nws pam Xeeb tua tau lawm ces tej niam tej txiv lawv yeej ib txwm coj txoj niag caij hais tias siav pauv siav, neeg pauv neeg, tiag qab txiag tiag qab nees kiag xwb ntag. Ces lawv thiaj li muab rooj plaub rooj ntug no coj los mus tham xaus rau qhov no no na. Ces yeej npaj sawm sim hais tias muab pog Nom Yias ua dab ua qhua li ib hnub ob hnub tom ntej no xwb ces coj pog Nom Yias mus faus ces yuav coj Xeeb mus tiag qab txiag hauv xwb xwb li. Ces nyob los rau lub niag sij hawm no kev txwj laus neeg lawv thiaj li hais rau Xeeb niam thiab Xeeb txiv hais tias, ua no na, hnub no neb tus tub Xeeb raug mus tiag qab txiag li no lawm, peb tso cai dav lug rau neb seb neb ob tug ua niam ua txiv neb xav hais tias neb me tub me nyuam neb yug rhev mob neb siab thiab no ces neb mus txua kom tau ib lub hleb yuav muab rau Xeeb coj mus tiag qab txiag. Ho yog neb xav hais tias neb me tub me nyuam lawm es neb tsis txua no los mam li kom Nom Yias lawv cov ua niam ua txiv lawv cov me tub me nyuam lawv mus txua, tiam sis lawv txua mas tau lub phem los yuav, lub zoo los yuav. Ces Xeeb txiv thiaj li los mus teb hais tias ua li no, hnub no kuv tus tub no nws mus raug tiag qab txiag li no lawm ces cia kuv ua txiv kiag ntag, kuv mam li mus txua, kuv ua tib zoo rho piab tw es kom tau lub me zoo tsawv rau nws coj mus tiag qab txiag. Mas lub hleb tiag qab txiag no mas daim sab hauv los muaj, ho plaub daim sa thaiv sab nraud los muaj, tiam sis daim khwb sab saud ces tsis muaj tib lub cuab lug. Ces pog Nom Yias lub hleb uas yog daim pua hauv ces lawv muab txheej txam los mus txaug, txaug tau ob peb lub qhov kom ncaj ncaj los mus rau lub ntsej muag. Ces kom pog Nom Yias lwj es cov kua lwj ntawd ntws raws lub qhov los mus ncaj rau tub Xeeb hauv no lub ntsej muag. Ces Hmoob lub siab phem mas npaum li ntawd no na. Ces nyob los rau lub niag sij hawm no, Xeeb niam thiab Xeeb txiv lawv yog cov kwv tij, lawv los mus nyiav Xeeb, lawv los mus quaj plhws ntshis Xeeb. Ces cov nyiav tus tuag los muaj, cov nyiav tus ciaj los muaj lauj. Ces lawv txawm muab pog Nom Yias pam tau ob hnub ob hmo, hnub ntawd lawv txawm coj pog Nom Yias mus pov tseg los yog coj mus faus. Ces lawv yeej cab Xeeb mus tib si tas zej tas zos, lawv mus ib niag kab sab no los mas. Lawv coj pog Nom Yias coj mus faus rau tim ib thaj chaw no na, qhov ntawd mas nws tsis yog rau tim toj ntxas loj. Lawv yeej mus xyuas ib qho chaw zoo chaw ces coj pog Nom Yias mus faus. Ces lawv txawm mus khawb, khawb na has ua cas khawb li ib ob do hauv npoo av xwb, txawm sim muaj kiag ib daim lag zeb ntsuab los mus puas hauv lawm. Ob, khawb thaj tsam ntawd li ib ob dag deb los daim pob zeb ntsuab ntawd yeej tsis kawg li. Mas peb Hmoob ib txwv, yog koj mus khawb qhov no koj twb mus thov tswv luaj tswv av tag lawm, thov qhov av no coj los mus faus tus tuag, mas koj yuav mus hloov lwm qhov tshiab mas hloov tsis tau na, Hmoob txoj cai mas txwv cai tuag nthi. Khawb qhov twg kuj tsis khawb tsis tau lawm, lawv nqa cov tuam tshij no coj los mus tsoo, lawv nqa cov txam no coj los mus txaug, txaug qhov twg los npleem xwb. Ob, lawv txaug hnub ntawd ib hnub, txaug kuj txaug tsis tau li. Ces lawv thiaj li sib sab laj hais tias tam sim no zoo li no lawm seb yuav ua li cas, yuav muab ob lub niag hleb no coj los mus sib khwb, es yawm av coj los mus faus rau mas ub, txij dua no lawm peb yuav ua cas yawm av coj los mus puv. Ces muaj ib tug txiv yawg thiaj li hais tias ua li no me nyuam, tej zaum mas Xeeb nws yeej tsis qhaj los mus tiag pog Nom Yias qab txiag, tsis tas li ntawd los pog Nom Yias yeej tsis yuav Xeeb los mus tiag qab txiag. Ua li no cia kuv tus laus kuv ib nyuag xeem seb zoo li cas tso. Tus txiv yawg ntawd thiaj li hu ntuj qaws na, hu kiag tuav kiag pog Nom Yias lub npe hais tias, Pog Nom na, yog koj yeej tsis yuav Xeeb los mus tiag koj qab txiag, ua li no koj tsis nyiam no ces koj yeej meem los mus ua ib qho tshwm sim kom txawv txawv es kom peb paub tau hais tias koj tsis yuav los mus tiag qab txiag no. Ces lawv nyuam qhuav hais tag nrho li ntawd ib nyuag pliag ntev loo twb tsis ntev li noj ib tsum mov tsau, sawv daws yeej nyob vij vog ntawd lawm. Lawv saib kiag rau ntawm thaj chaw yuav khawb pog Nom Yias lub qua tsev los yog lub qua ntxa, ua cas muaj peb teej tshav los mus nrog ua peb xeeb xeeb kaum ntawd. Ces tus txiv yawg laus ntawd thiaj li hais kiag rau yawg Nom Yias thiab hais kiag rau yawg Nom Yias cov me tub me nyuam hais tias, Ua no na, tam sim no kuv twb hais li no tag lawm, sawv daws twb qhov muag pom li no, mas tej zaum nej niam nws yeej tsis nyiam kom Xeeb los mus tiag nws qab txiag. Ces ua no kav tsij muab nws faus tso, muaj dab tsi no los peb mam li tham. Ces lawv thiaj li muab hlau kho tsuag tsuag thooj niag pob zeb ntawd ib nyuag qhov ntawm qhov lawv npaj npaj hais tias yuav muab pog Nom Yias faus no ces lawv muab daim niag txiv txiag hleb txiv txiag ntoo coj los mus tso thom tsuag tsuag rau ces muab pog Nom Yias tso hauv ces lawv mam muab cov av kaug coj los mus ua pog Nom Yias lub ntxa. Ces cov kwv tij sawv daws cov me tub me nyuam, lawv muab pog Nom Yias faus tsheej ib lub ntxa ntawd, tus txiv yawg thiaj li los mus hais tias, Ua no na, hnub no hais tsis hais los nws tsis yuav Xeeb los mus tiag qab txiag lawm, ces tej zaum nws tsis nyiam. Ces kuv ua txiv kuv hais li no, nws yeej hu ntuj qaws tuav kiag pog Nom Yias lub npe hu ntag. Pog Nom Yias na, hnub no Xeeb muab koj ntaus tuag li no lawm, mas koj tsis yuav Xeeb los mus tiag qab txiag, mas hnub no peb ua kwv ua tij, peb yuav tsis pom qab yuav rau lub txim li cas rau Xeeb. Mas hnub no yog koj tuag koj lawm es koj yeej mus dawb mus do, koj mus koj tsis nco qab lawm ces Xeeb dim dawb dim do. Ho yog hais tias koj yeej tsis tso Xeeb tseg no ces koj yeej meem ua dab ua ntxoog, ua tsov txhua tsav txhua yam, los mus ntoj mus thuv, los mus txov kom tau Xeeb lawv koj qab, neb mam li mus sib hais rau pem tuam tsuam tob los yog pem rooj ntuj. Tus txiv yawg ntawd txawm los mus npuam los mus hais tag nrho li no, ces tus txiv yawg thiaj li tias, Ua li no, tam sim no koj yeej tsis qhaj los mus tiag pog Nom Yias qab txiag ces kwv koj lub hleb rov qab mus tsev na. Kwv lub hleb no mus txog koj yuav tsum mus pw peb hmos hauv koj lub hleb no mas, dhau ntawd lawm koj mam li los mus pw rau saum txaj. Ces thiaj li muab Xeeb Yuam kwv lub hleb ntawd los mus no na, los mus txog rau tim tsev tim no lawv yeej muab Xeeb Yuam pw peb hmos hauv lub hleb ntawd thiab ntag. Ces Xeeb niam thiab Xeeb txiv mam li muab lub hleb ntawd hlawv pov tseg. Mas cov laus thaum ub yog hais tias tsis tau tiag qab txiag lawm no ces cia li dim dawb dim nro li, lawv tsis muaj qhov hais tias yuav nplua ib pob lawm ib thooj, yog nplua ib pob ib thooj ces muab rooj plaub rooj ntug no hais tiav lawm no na. Ces txij li ntawd los mus ces Xeeb cia li dim dawb dim do, yeej tsis raug lub txim lub thuv, tsis tau nplua ib pob los ib thooj li ntag. Ces peb Hmoob peb tej niam tej txiv lawv ib txwm hais tias tus neeg poob nthab tus neeg poob nteev lawm. Txij li ntawd los ces cia li tsis muaj lub ntsej muag yuav mus fim kwv fim tij, fim phooj fim ywg li lawm ntag, ua ib tug niag neeg poob ntees, ua ib tug niag neeg poob tsag li lawm. Ces txawm nyob li ntawd los mus txog rau lub niag caij xya hli ntuj, cov txiv lwm tsib toj siab no tab tom siav siav, cov nas los noj noj ho dai los los lob tas zog thiab. Ces nyob los rau ib hnub ntawd ntshe nws nyob nyob nws nkees nyob lawm thiab neeg zej zog sawv daws lawv mus de txiv zom zaws. Ces nyob los rau ib hnub ntawd Xeeb txawm txib tau ib rab riam. Xeeb txawm hais rau Xeeb niam thiab Xeeb txiv tias hnub no nkees nqhis txiv lwm tsib li, Xeeb yuav mus laum thiab yuav mus txo ib tsob txiv lwm tsib kom tau ib qho coj los mus noj. Ces tej zej zog toj siab ntawd qab zej hauv zos yeej yog has txiv lwm tsib xwb lauj. Ces hnub ntawd Xeeb txawm mus, ces nws twb mus txo tau es ib kawg txiv lwm tsib los mus txog rau ntim ntug zos. Ces xyov yog nws ua nws li cas thiab los xyov yog txoj niag kev khaum kev npam, es niag pog Nom Yias no yeej thawj thiab los mus ib tug nab los mus tom los mus coj los ua li cas. Ntuj nag ntsuav lawm muaj ib tug niag nab ntsuab nyob rau hauv plawv kev ces cia li tib kaug rau Xeeb sab niag qaum taw. Ces tus nab ntsuab no los mus tom Xeeb sab qaum taw tus kaus hniav los mus daig kiag rau ntawd lawm. Ces Xeeb thiaj li thau kiag Xeeb rab riam los mus tib riag rau niag nab ntsuab no ua nws tu nrho kiag ob yam. Ces Xeeb rawm muab riam loos cev ceem ob peb riag ntxiv. Ces thaum nyuam qhuav tom ntawd zoo nkaus li yog pom khawb xwb kuj tsis mob thiab, Xeeb kuj xav tias ab, tej zaum nyaj yuav tsis mob. Ces Xeeb txawm los tsev, los txog rau tim tsev tim no ces ua cas ib nyuag pliag ntes loo xwb txawm sis pib huam pib mob tuaj. Ces nyob los mus rau hnub ntawd twb tsis tau tsaus ntuj lawm, phab taw ntawd txawm cia li pib huam pib o. Ces cov nab ntsuab uas nab liab tw no tom mas mob mob thiab o o kub kub tas zog nrho. Ces phab taw ces o o tas zog nrho, lawv muab ib txog khaub hlab liab coj los mus khi rau ntawm hauv caug. Ces sab nrad ces o nkoos lam xwb, sab pem mas yuag qawm. Ces mob zuj zus mob zuj zus mob zuj zus ces cov nab no, cov taug nab no mas nws los mus txhib rau koj lub plawv, txhib rau koj lub taub hau, hnov mob mob taub hau thiab zoo li koj ua tsis tau pa. Mas cov laus thaum ub lawv ntseeg tau hais tias yam tsiaj dab tsi twg yog nqes koj, yam tsiaj dab tsi twg yog tom koj no mas, mus muab nws lub taub hau pom los mus muab nws tej quav tej zis coj los mus qhwv ces yog rov qab ua tshuaj los mus thuam cov phiv los yog rov qab los mus tua cov toj taug hauv no na. Ces cov laus lawv thiaj li tias kav tsij mus nrhiav tsuag tsuag kom tau lub taub hau nab ntawd coj los mus tsoo qhwv kiag ces ib pliag zoo lawm. Ces lawv thiaj li txib kiag tau ob tug tub hluas mus nqa tau lub taub hau nab ntawd los txog, lawv muab tsoo tsuag tsuag rau hauv ib daim nplooj tsawb ces muab kiag coj los npuab kiag rau lub qhov uas tus nab ntawd tom. Npuab kiag rau xwb mas thaum no Xeeb yeej hnov zoo nkaus kub kub npaum nkaus ib daim hlau liab liab coj los npuab rau Xeeb phab taw. Xeeb quaj Xeeb qw los nti ua lim ua lob los cov laus lawv hais tias ua tiag uv ntag, mob mob li no ces nws tab tom nqus cov taug hauv lawm ntag, ib nyuag pliag thaum koj hnov ntaug los mus lawm ces nws nqus cov to taug ntawd tag ces zoo lawm xwb. Cov laus lawv ntseeg tau li ntawd. Ces muab kiag lub taub hau nab no los mus qhwv kiag ntxiv thiab ces mob heev heev, ces heev tas zog li lawm lauj, nti ua lim ua lob yuav tuag txawm yuav tuag li xwb xwb ntag. Mas thaum Xeeb nti ua lim ua lob mob heev heev li no, cov laus lawv cav luag ntxhi lawv tias zaum no ces zoo xwb xwb li ntag, nws tab tom nqus cov to taug no lawm ces ib pliag zoo xwb xwb li. Ces kwv tij sawv daws tus txawj khawv koob li cas los yeej tuaj ua khawv koob rau, tus txawj tshuaj li cas los yeej nqa tshuaj tuaj rau na. Ces cov kwv tij sawv daws lawv kuj sib pab zov xeeb, zov zov los mus txog rau ib tag hmo, thaum no ntshe mob dhau lawm los ua li cas, xeeb zog kuj ntaug zuj zus lawm. Ces cov laus lawv kuj cav cia cia siab tias, Ua yog tam sim no ces pib zoo lawm ntag lauj, nws tsis tshua nti li no lawm ces tej zaum yuav nqus cov to taug ntawd twb yuav tag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv kuj sib pab zov los mus txog rau thaum ntuj yuav kaj ntug no, ces ua cas xeeb txoj sia txawm yau zus yau zus yau zus, tib tug niag daj zuj zus daj zuj zus daj zuj zus lawm ntag. Zoo li lub zog tsuag zuj zus tsuag zuj zus los mus mob rau lub plawv ua pav tsis tshua nto lawm. Ces tib nyuag pliag ntawd xwb ces xeeb cia li tuag lawm no na. Ces nyob los rau tag kis ntawd xeeb tuag tag, muab xeeb coj los mus nce nees tab ua dab ua qhua coj los pam rau pem hauv plag. Xeeb niam thiab xeeb txiv tag nrho rau cov kwv cov tij, xeeb tej txheeb tej ze, lawv tuaj lawv yeej quaj quaj hlub hlub plhws plhws. Ua cas nyob los mus rau hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj xwb, phab niag taw uas kab nqes ntawd na, txawm cia li xiav xiav zoo nkaus cia li pib lwj, txawm cia li pib nrog kua. Ces lub niag qhov nqaij qhov kab nqes ntawd nws txawm cia li pib tawg pleb xias lus lawm. Ces ua cas hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj xwb, phab niag taw no nws txawm sis nrog kua lwj tib tauj tib tauj lawm ntag, tsuj tsuj tag nrho nrho. Mas kuj tsis paub hais tias thaum ub lawv kuj tsis muaj tshuaj thiab, es cov toj taug nab ntawd es tom es heev npaum li ntawd pob los yog txoj niag kev khaum kev npam. Es nyob li pog Nom Yias yeej los mus hloov lub cev lawm es tsuas yog nqa tej tsiaj txhu, cov niag nqaij lwj coj los mus hloov xwb. Ces qhov no yeej tsis muaj leej twg yuav paub txog li no na. Ces nyob los rau hmo ntawd tag kis, nyuam qhuav tuag tau nag hmo ib hnub, hmo no ib hmo, tag kis no sawv ntxov xwb ces phab niag taw tib phab niag txaus txaus rhiab txaus ntshai. Ces nyob los mus rau ib sab taw sab tod mas sab niag yeej me me, ces muaj tej nyuag khau maj khau ntuag rau los nws yeej nyob li ntawd. Tiam sis phab ntawd ces tib phab niag o o o o mas tsuas pom ntub mas dub pes nciab no xwb no na. Ces cov neeg siab me, cov neeg yoom tsis tau ntxhiab ntawd lawv yeej tsis tau luag tuaj nyob ze lub ntees tuag ntawd. Ces tej txiv hlob txiv ntxawm lawv thiaj li txhib rau tub qeeg tub nruas hais tias, nej kav tsij ua maj nrawm nroos, niag qauv lwj qauv tsw no los ua cas niag txawv txawv niag muaj muaj ntxhiab li no thiab ces ua tsuag tsuag tso hnub no coj mus pov tseg. Ces tej tub qeeg tub nruas lawv thiaj li maj nrawm nroos ua kev cai me ntsis me ntsis ces hnub ntawd lawv txawm coj mus pov tseg. Ces nyob li tub Xeeb lub neej ces los mus tuag los mus xaus li no lawm. Ces txij li thaum Xeeb tuag tag los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, ces tej niam tej txiv sawv daws lawv mam li ntaus nqi hais tias, o, yuav tsum yog pog Nom Yias no nws mus thawj thiab ua tus nab los mus tos Xeeb lawm xwb ntag. Tsis tag li ntawd, lub niag sij hawm thaum coj Xeeb lub niag cev tuag coj los mus pam li no, qhov sab taw lub lub no mas yeej yog pog Nom Yias los mus ua lawm xwb, nqa lwm yam los mus hloov lawm. Ces tej tug yuav ntaus nqi li cas los muaj na, cov laus thaum ub lawv ntseeg rau dab no ces lawv yeej hais tias pog Nom Yias los mus tos, pog Nom Yias los mus coj lawm xwb xwb li ntag. Ho tej tug kuj hais tias tsis xyuam xim kab nqe thiaj li tuag li no lawm. Tus yuav ntaus nqi li cas los muaj, txoj niag kev xav ntawm peb ua tib neeg nyob ces thaum ib tug tau ploj tau tuag lawm ces koj yuav muab ntaus nqi li cas los nws kuj yog tag no na. Ces nyob li Xeeb lub neej nws los mus tuag los mus xaus rau qhov no lawm no na. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, thaum kawg no kuj muaj lus zoo siab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nej kuj ho pab txhawb nqa thaum pib los txog rau ntu xaus no thiab. Tej los kuv sawv cev los tham ho yuam kev rhuav tsis meej tsis ntxaws no los kuj thov sawv daws zam txim. Yog li ntawd peb mam ho mus sib ntsib dua nyob rau lwm txoj. Es zoo siab xws li hnub no rov qab los ntsib sawv daws dua. Yog li ntawd yuav rov qab los mus piav pem tej nyuag qub dab neeg los yog sab sij huam qub qub no rau sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Mas nyob li qhov teeb meem no, lub niag sij hawm thaum ub, peb yawg Tshuas Lwm thiab tej niam tej txiv sawv daws, lawv tseem nyob rau xam xauj los yog lub zos Phu Noom los yog Npab Noom no. Mas tshwm sim qhov teeb meem no kuj yog ib qho txaus rhiab txaus ntshai kawg kiag li. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, kuv yuav los muaj sawv cev tham txog qhov teeb meem no rau peb sawv daws tau mloog. Mas lub niag sij hawm ntawd peb yawg Tshuas Lwm thiab cov kwv cov tij tej niam tej txiv sawv daws, lawv tseem nyob rau hauv lub qub zog Phu Noom, Tam sim no lawv muab tis lub npe tshiab hu ua Xam Xauj no lawm na. Ces nyob los rau ib xyoos ntawd lauj, peb yawg Tshau Lwm nws yuav poj niam, ces nkawd ob niam txiv twb los mus muaj ob tug me nyuam. Ces nyob los rau xyoo ntawd yawg Tshau Lwm nkawd ob niam txiv nkawd txawm tawm tsev mus nyob nkawd lawm lauj. Ces teb chaws ntawd ces hais tias dab los yog kuj nqaim thiab los mas. Sawv daws kuj ua vaj ua tsev los mus ncig ntawm qhov tiaj ntawd tag, ces ob thaum no yawg Tshau Lwm nkawd txawm tsis muaj chaw txawb qua tsev lawm. Ces tshuav ib qho nyuag tom ntug noom sab tod qhov niag nplees zog, muaj ib niag pov toj zoo nkaus li yog niag pob kab ntsaum rwg. Ces yawg Tshau Lwm nkawd ob niam txiv nkawd txawm mus xyuas qhov niag chaw ntawd ces ib nyuag dav zog ces av los kuj tag lawm thiab. Kuj tias, Yog li ntawd no ces wb ob niam txiv wb tawm tsev tso, wb los mus khawb qhov ntawm no ua qua tsev. Kwv tij sawv daws lawv kuj tuaj sib pab nrog yawg Tshau Lwm nkawd khawb ces khawb tsuag tsuag tag nrho. Nyob rau ntawm ib sab ces kaum tsev ntawd mas thaum ub muaj ib lub niag pov toj zoo nkaus pob kab ntsaum rwg, lawv txawm muab khawb tag nrho lawm no na. Ces kwv tij sawv daws kuj sib pab tuaj muab lub tsev ntawd tsa, muab vos muab xov tau tag, nkawd ob niam txiv twb los nyob lub tsev tshiab ntawd tau li ib lub xyoo ntau tom qab no, ntsiag to kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tiam sis dhau li ntawd los mus txog rau xyoo thib ob lub tsev ib nyuag qus zog lawm, nyob los mus muaj tej hmo nkawd ob niam txiv ua zaub noj, noj tsis tag muab khwb cia zoo zoo rau pem qhov txos los yog pem txeem theem, kaj ntug rov rau tag kis, ua cas cov zaub cia li pawv du lug npaum nkaus li yog aub los yog miv los mus muab noj lawm. Ces ntu ntawd nkawd ob niam txiv twb sib tham tias npab twb tsis muaj miv thiab na, tsis tag li ntawd los twb tsis kaw aub rau hauv tsev no ua cas cov qub zaub ntawd es yuav mus du lug li yog tus tsiaj dab tsi los noj los yog tub sab tuaj nyiag noj. Ces nkawd ob niam txiv nkawd txawm cia li pib soj pib tiv tam los seb nws yog aub los yog miv los yog tub sab tuaj mus nyiag noj. Nyob los mus rau tej hmo txawm hais tias tsis tau nqaij ntxuag los cov zaub kib uas zaub qab ntse xwb los nkawd muab khwb rau pem txee zoo zoo yeej ntshai tsam dev thiab miv noj, yeej muab tso rau saum lub txee theem ib nyuag siab zog saud, ntxim li aub tej yuav ncav tsis cuag lawm. Khwb zoo zoo tib si ntag, ua cas tag kis tsim los kuj xav tias yuav muab cov qub zaub ntawd coj los noj, xyuas na du lug npaum nkaus li yog aub los yog miv los muab yaim noj tag lawm ntag. Tiam sis lub hauv phaj tej nws yeej tseem khwb zoo zoo li qub no na. Mas nyob li cov zaub qab ntse pom los yog cov zaub rau roj no ces kuj ho ploj, tiam sis mov txhua tsav txhua yam, nqa zaub tsuag los yog cov zaub tsis rau ntsev tej mov no yeej tsis kob ib qho luaj li cas li no na. Ces qhov teeb meem no nws twb tshwm sim los mus tau ntev lawm no los mas, twb dhau li ntawd los mus rau puag tom qab no, yawg Tshau Lwm nkawd ob niam txiv, nkawd tus tub hlob twb muaj hnub nyoog 8 xyoo los 9 xyoo kiag lawm, twb txawj txawj cuab ntxiab lawm no ne. Ces ntu ntawd yawg Tshau Lwm nkawd tus tub hlob txawm nrog nws tej niag phooj ywg lawv mus cuab ntxiab rau pem tej hav huab ncua ces, koj mus cuab ntxiab ntawd ces yeej mag mag nquab no na, yav toj siab ntawd na. Ces twb mus cuab tau ob peb tug nquab coj los mus rau lawv noj. Ces nyob los rau ib tag kis, yawg Tshau Lwm tus tub hlob txawm mus saib rau tom kwj tse, ces kaum tsev kawg rau sab tod, ua cas es ib txoj kab nas yuav du lug tuaj mus tho ib lub qhov nyob rau ntawm ces kaum tsev, lub qhov ntawd tsis loj ntag, hau nkaus li ntiv taw xoo no xwb. Mas lub qhov ntawd mas du lug xwb lauj. Tus tub ntawd txawm tias, Ob, ua cas es peb lub tsev no yuav mus muaj nas ua luaj li, kuv sim cuab ntxiab rau seb. Hnub ntawd niam thiab txiv txawm mus teb lawm lauj. Tus tub hlob ntawd nyob ces nws txawm mus txiav tau cov niag pas ntoo hav zoov coj los txog, nws txawm coj los cuab ib rooj ntxiab rau ib chim noj hmo tag, nws txawm muab rooj niag ntxiab ntawd cawm. Ces kaj ntug rov rau tag kis, tus tub hlob ntawd cuab tib ntxo mus xyuas nws rooj ntxiab nyob rau tom tog tsev. Mus txog na has, ob, ua cas pom nws rooj ntxiab ntawd txhais lawm, mas ib tug nyuam nas tsuag ab tseem me zog ntiv taw xoo, Tiam sis cov ntiv tes ntiv taw mas tshiab tshiab mos mos zoo nkaus li ntshav twb yuav tawm thiab lub txiv ntswg. Ua cas ib tug los mus mag rooj ntxiab li ntawd, muaj peb plaub tug ib tug tom ib tug tw, tag pab niag nyuam nas ntawd txawm cia li los mus tuag, koj tom kuv tw kuv tom koj tw mus rau nrad ces peb plaub tug niag ntawd ces cia li tuag tib tug niag zoo nyoos rau ntawm rooj ntxiab ntawd. Tiam sis tiag tiag mas rooj ntxiab tais tus xub xub thawj xwb, ho cov niag nram qab ntawd ces cia li tuag zoo nyoos, koj tseem tom rawv kuv tw kuv tseem tom rawv koj tw ntawd no na. Ces niag tub hlob ntawd pom ua cas tus nas ntawd yuav mus txawv ua luaj li, nws thiaj li rov qab khiav khiav los tom no, nws txawm tias, Txiv, ua cas es kuv cuab rooj ntxiab tom tog tsev tod mag ib tug niag nas txawv txawv, koj sim mus saib seb. Me tub, es koj cuab qhov twg na? Cuab tom tog tsev tod. Ces thaum no peb yawg Tshau Lwm thiaj li nrog kiag nws tus tub hlob ncaj qha mus saib na, o, ua cas tus nas ntawd yuav mus txawv ua luaj, tib tug niag nyuam nas twb tsis luaj ntiv taw xoo heev, lub taub ntswg mas tshiab tshiab liab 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 zoo nkaus li yog cov nqaij mos mos na. Cov ntiv tes ntiv taw los kuj ib yam nkaus li thiab, tshiab tshiab zoo nkaus li yog cov me nyuam mos liab ntag. Tsis tas li ntawd ua cas peb plaub tug nas ntawd cia li los mus tuag zoo nyoos ib tug tom ib tug tw ntawd ntag. Thaum no tus ua txiv saib zoj txawv zog lawm lauj. Me tub, koj txhob kov na, cov niag nas no kav liam ces kuv mus nug yawg tso. Ces tag kis ntawd yawg Tshau Lwm tus ua txiv thiaj li khiav khiav mus rau tom ib tug txiv yawg, nws lub npe hu ua yawg Nyiaj Ntxawg. Txawm mus piav hais tias, Ob, tag kis no kuv tus tub cuab ib rooj ntxiab rau tom tog tsev ua cas mag ib tug nas txawv ua luaj li, ib tug tom ib tug tw, ib tug tom ib tug tw. Ces rooj ntxiab tais tus xub xub thawj lawm xwb lauj, ua cas cov niag lawv qab cia li tuag tag huv huv li thiab. Ua cas yuav mus txawv ua luaj li? Es yog dab tsi tiag koj puas paub yawg? Txiv yawg no mas yog ib tug laus neeg ces nws yeej paub tab hnov xaiv zog lawm. Yawg txawm tias, Muaj tiag li ntawd ntag? Tiag li hos yawg. Yog li ntawd no coj kuv mus saib seb. Yawg Nyiaj Ntxawg thiaj li khiav khiav tuaj saib na has, o, ua cas cov nas ntawd yeej yog tsib rau tus ntag lauj. Rooj ntxiab mag thawj thawj tug lawm ces cov cia li tuag tag ib tug tseem tom ib tug tw, tuag tib tug niag npuav tw ntxeev lawm ntag. Txiv yawg thiaj tias, O, tub na, cov nas no mas tsis zoo tham nrov, ces ua li no, kuv twb pom lawm nej txhob kov, kuv mam li tuaj nqa coj mus pov tseg xwb. Txawm ntxhi ntxhi li ntawd rau yawg Tshau Lwm. Yawg Tshau Lwm thiaj, Ua li ntawd mas yawg. Tus yawg Nyiaj Ntxawg rov qab mus txog rau tom tsev, nws thiaj li muab riam mus txiav tau ib tug niag ceg caub thoj, nws txawm muab phua zoo nkaus li yog tus pas ci nqaij na. Nws nqa tuaj txog, nws muab rooj ntxiab ntawd tsa ces nws txawm muab cov niag nas ntawd ib tug coj los mus tais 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 ua tshais, tais duav tais duav ntawd na, ces nws muab ncau khi zoo zoo rau, ua zoo nkaus tshais nqaij es yuav coj mus ci na. Ces yawg Nyiaj Ntxawg txawm nqa tshais nas ntawd coj mus khuam rau tom pob ntoo, nws txawm khiav khiav mus tom tsev, nws mus nqa kiag tau ob daim nplooj ntses qhwv saub thaj tuaj txog. Nws muab ob daim nplooj ntses ntawd qhwv tsuag tsuag tshais nas ntawd ces nws txawm muab ib txoj ncau coj los mus pa kho kho rau no na. Yawg Nyiaj Ntxawg thiaj li nqa tshais nas ntawd ncaj qha mus txog rau tom qab zog, muaj ib lub niag qhov ntuj nyob rau nrad. Yawg Nyiaj Ntxawg cia li muab kiag tshais nas ntawd tib yuj ploj ntais rau hauv lub niag qhov ntuj lawm lauj. Hnub ntawd yawg Nyiaj Ntxawg rov qab los mus txog rau pem tsev pem no, yawg Nyiaj Ntxawg txawm mus ntxhi ntxhi rau yawg Tshau Lwm hais tias, Me tub, hais li no rau koj na, cov ntawd mas nws tsis yog nas no, cov ntawd mas nws yog cov nyuag uas liab ncaug ib ntag. Hais li no rau nej ua me nyuam na, yuav tau xyuam xim ceev faj, cais kiag kav tsij mus muab tej rooj ntxiab ntawd rhuav, cem me nyuam yaus tsis txhob pob li ntawd. Ces yawg Nyiaj Ntxawg txawm los mus hais li ntawd tag rau yawg Tshau Lwm ces yawg Tshau Lwm thiaj li mus muab nws niag tub rooj niag ntxiab rau tom tog tsev tod rhuav pov tseg. Ua cas dhau li ntawd los mus tsis ntev tom qab ntag no xwb lauj, ces ob pog Tshau Lwm txawm cia li pib mob lauj. Mob nthawv nthav los mus tau peb plaub hnub tom qab no xwb ces zoo nkaus li tus mob ces yeej lij lawv liam hauv yus tej siab tej ntsws xwb ntag. Tej chim mas mob hauv siab ceev ceev tas zog nrho, zoo nkaus twb ua tsis tau pa. Ua cas zoo nkaus tus mob no ho txawj txav, tej chim mas mob rau nram plab mas npaum nkaus li yog muaj ib tug dab tsi nyob rau hauv twb muab yus tej hnyuv tej no tag li ntawd. Ces ua rau pog Tshua Lwm txawm mob mob tas zog nrho ces Pog Tshuas Lwm yeej hais rau yawg Tshuas Lwm hais tias, Ab koj txiv, kaw lub qhov rooj pem mas tsuag tsuag tub sab los mus tej peb tej zaub tej mov nyiag noj tag lawm os. Tab hais li ntawd, ces yawg Tshuas Lwm txawm mus muab lub niag qhov rooj txuas thiab qhov rooj tag kaw tag rau. Ua cas kaw qhov rooj li ntawd tag los pog Tshuas Lwm tab hais tias, Koj txiv, kav tsij tsuag tsuag mus kaw peb tej qhov rooj na has, tub sab tuaj muab peb tej zaub tej mov nyiag noj tag lawm os. Tab hais raws li ntawd no na. Ces yawg Tshuas Lwm xav xav, yawg Tshuas Lwm txawm xav zoj hais tias, Npab, ua cas poj niam no pheej hais li ntawd ne? Yawg Tshuas Lwm npau taws thiab los mas yawg Tshuas Lwm thiaj li nqa tau ib tug niag tw taws ab los zog ntiv taw xoo coj mus tsij coj mus txhawm rau lub niag qhov du du, lub niag nyuam qhov nas ntawd no na. Ua cas thaum muab lub qhov nas ntawd txhawm tag, pog Tshuas Lwm txawm tseg kiag qhov pheej ywm hais tias kom mus kaw qhov rooj no lawm ntag. Ces pog Tshuas Lwm txawm cia li mob hnyav heev zuj zus, mob hnyav heev zuj zus lauj. Hnub ntawd twb tsis tau noj hmo no los mas pog Tshuas Lwm cia li txhawm txhim ces cia li mob heev heev. Ces yawg Tshuas Lwm yeej hu kwv hu tij sawv daws tuaj nyob zos saib. Ces tus txawm khawv koob los lawv yeej ua khawv koob thi thib tuab thuav li ntag. Tus txawj ua khawv koob nplawm cuab thoj qa me riam me taus me txuas ces thi thib tuab thuav vaj tse ces ntshoo qhav xwb ntag. Kwv tij sawv daws kuj sib pab tuaj cawm, cawm npaum li cas los cawm tsis tau. Hnub qaij zog rau tid xwb ces tsis tau txawm tsis tau ces pog Tshuas Lwm cia li tuag lawm no na. Mas lub niag sij hawm thaum pog Tshuas Lwm tuag tag li ntawd, lawv muab pog Tshuas Lwm coj los mus kho zam tsuag tsuag tag nrho, coj los mus pw rau ntawm ncej tas, lawv yuav taw kev. Mas muaj ib co nyuam nas mas koj tuav kuv tw kuv tuav koj tw, lawv sib tw khiav los mus rau ntawm pog Tshuas Lwm no lauj. Lawv khiav ceev ceev los mus ploj rau ntawm tej tes tsho tej taw ris lawm. Tus nas ntawd ces cia li ploj rau pog Tshuas Lwm lub cev ces lawv xuas npaum li cas los xuas tsis tau li ntag. Tej tug los tsis tau txog lawv laj qwm rau tuag, lawv muab cuam nraum zoov rau qaib noj, qaib kuj muab khaws mus noj lawm thiab. Mas kuj yog ib qho teeb meem txawv tshaj plaws nrho no na. Ces lawv txawm taw kev tsuag tsuag tag nrho muab sam nees kiag coj mus khi rau pem hauv plag. Los muaj cov nyuam nas ntawd nce saum tus nqaj nthab los yog los saum sab hauv plag saud nqis los, nqis kiag los mus rau ntawm pog Tshuas Lwm lub cev ces nkag plaws rau tej taw ris taw tsho ces cia li pawv li lawm. Koj xuas npaum li cas los xuas tsis pom, niag tuag lawm koj kuj ho tsis zoo muab tej nyuag ris nyuag tsho ntawd hle thiab ces xij peem kav liam. Sawv daws yeej pom li ntawd mas yog ib qho hej txawv tshaj plaws nrho no na. Kwv tij sawv daws kuj sib pab muab pog Tshuas Lwm lub niag cev tuag ntawd ua paj ua xau tsuag tsuag los mus tau ob hnub tom qab no coj mus pov tseg kiag. Ces cov kwv tij sawv daws los yog tej niam tej txiv, lawv txawm hais rau yawg Tshuas Lwm hais tias, Ab Tshuas Lwm, koj lub tsev no mas ua no, koj txhob nyob lawm tso. Peb kwv tij sawv daws tuaj muab rhuav tso, tshais neb lub tsev no mus ua lawm sab ntug zos sab tod, tej zaum neb lub tsev no mas txawb rau qhov chaw tsis zoo lawm. Ces kwv tij sawv daws thiaj li sib pab muab yawg Tshuas Lwm lub tsev ntawd rhuav no na, lawv thiaj li muab tshais coj mus ua rau ntug zos sab tod. Ces txij li thaum pog Tshuas Lwm tuag tag li ntawd lawm, ces nyob li cov me nyuam mas kuj yog ob peb leeg, tiam sis dab ntxaug yeej tsis kov li thiab. Tsis tag li ntawd los tus ua txiv ces nws kuj nyob nws xws li teb li chaw. Ces txawm tshais lub tsev tshiab mus nyob rau tod lawm ces thaum no yawg Tshuas Lwm kuj nco nco pog Tshuas Lwm thiab lauj. Yawg Tshuas Lwm quaj quaj tas zog nrho, tsis muaj tus pab mus liaj mus teb los ib leeg xwb. Cov kwv tij sawv daws thiaj tias, Yog li ntawd no ces ua no, pais nrhiav ib tug niam tshiab rau koj. Kwv tij sawv daws thiaj li coj yawg Tshuas Lwm mus yuav tau tus niam yau los yog tus niam thib ob ntawd los no na. Ces thaum nyuam qhuav yuav tus niam tshiab los yog tus niam yau ntawd los txog tshiab tshiab ntawd ces kuj los nyob tsis muaj dab tsi thiab lauj. Twb dhau li ntawd los mus sij hawm tom qab, pog Tshuas Lwm yau twb los mus yug tau ib tug me nyuam. Tus me nyuam ntawd nyuam qhuav muaj li thaj tsam ib lub xyoos los yog ib lub xyoos ntau xwb, nyuam qhuav txawj txawj mus kev mus rau qab vaj tsib taug li ntawd. Ces nyob los mus rau ib hmos, pog Tshuas Lwm yau ntawd txawm cia li los mus pib mob thiab ntag. Thaum tsis mob no mas kuj puas sim nws nyob nws, tiam sis mob ces zoo nkaus li huam leej huam ceem mob ib yam li nkaus tus niam loj thiab ntag. Hnov mob zawm zawm hauv siab tas zog nrho npaum nkaus li yog muaj ib lub hluav ncaig tais coj los tso rau hauv yus tej plab tej plawv. Ces hmo ntawd yawg Tshuas Lwm yeej hu tej niam tej txiv los yog kwv tij sawv daws tuaj nrog yawg Tshuas Lwm zov poj niam. Tus txawj khawv koob los lawv yeej ua khawv koob thi thi tuas thuais thiab lawm, thaum ntej yeej yog mob zawm hauv siab thiab ntag. Sawv daws kuj ua khawv koob rau qhov ntawd ces ua khawv koob ib pliag ua cas ho hnov zoo nkaus li mob mob rau nram plaj mog tuaj lawm. Ua cas qhov niag mob ntawd txawj txav thiab? Kwv tij sawv daws tsis pom qab ua li cas, Hmoob ces yeej kawg txuj rau qhov niag ua khawv koob thiab nrhiav tshuaj ntsuab coj los mus qhwv rhaub rau haus li ntawd lawm. Sawv daws kuj sib pab cawm sib pab cawm lawm, hmo ntawd twb tsis tau kaj ntug, pom kev txoog xwb. Ces pog Tshuas Lwm yau cia li tau tuag lawm lauj. Ces yawg Tshuas Lwm mas quaj quaj chim tshaj plaws nrho li. Ces kwv tij sawv daws kuj sib pab muab pog Tshuas Lwm yau lub niag cev tuag coj los mus pauj dab pauj qhua. Ua cas tag kis ntawd sawv daws pom cov nyuam nas tab khiav los mus ploj hauv pog Tshuas Lwm yau lub cev zoo ib yam nkaus li yog pog Tshuas Lwm hlob thiab ntag. Cov kwv tij sawv daws lawv yeej zaum vij vog tiag, nyob nyob tej tug niag nyuam nas cia li khiav ceev ceev pem los mus nkag kiag rau ntawm tej taw ris taw tsho cia li ploj rau ntawd lawm, koj xuav los tsuas yog cev nqaij daim tawv xwb tsis pom tus nyuam nas ntawd li lawm ntag. Ces cov laus neeg lawv thiaj li tias, Me nyuam yaus, nej pom tus nas no los thaum twg ces lawv tawm rau kom tuag kom tas ntag, nqa coj mus cuam rau qaib noj. Lawv yeej ntaus tau plaub tsib tug coj mus cuam rau qaib noj, qaib yeej noj qaib lawm li no. Ces pheej muaj qhov teeb meem li no. Kwv tij sawv daws thiaj li sib pab muab pog Tshuas Lwm yau lub niag cev tuag ua paj ua xau tsuag tsuag kaj ntug rau tag kis coj mus pov tseg kiag. Ces ntu ntawd ces yawg Tshuas Lwm nyuaj nyuaj siab no na, kwv tij sawv daws lawv yeej hais rau yawg Tshuas Lwm hais tias, Ob, Tshuas Lwm lauj, koj lub neej muaj teeb meem lawm na. Ces tej niam tej txiv los yog kwv tij sawv daws coob leej ntau tus, lawv kuj hais ub hais no ntau tsav ntau yam. Ces yawg Tshuas Lwm nyuaj nyuaj siab ces ntu ntawd mas muaj cov niag hma liab lauj, tej nyuag plis lauj no pheej los mus tom qaib tom nyuj tom twm cov niag hma ntawd. Ces kwv tij sawv daws lawv pheej mus tua tau cov tsiaj no ces yawg Tshuas Lwm txawm tias, Yog nej tua tau hma ces thov nej laws daim tawv coj los mus rau kuv, ho tua tau plis lauj puam tej los thov nej laws daim tawv coj los mus rau kuv na. Yawg Tshuas Lwm tau cov tawv plis tawv tsiaj tawv puam ntawd coj los txog, nws txawm muab coj los mus ntsia nrhab ces qhuav qhuav coj los ziab no na. Ces nyob los rau ib tag kis ntawd, yawg Tshuas Lwm txawm mus hais rau yawg Tshuas Lwm ib tug txiv ntxawm, txawm mus piav hais tias, Ob, txiv ntxawm lauj, tam sim no kuv tau lub neej txom nyem li no lawm, mas xyov kuv lub neej no yuav mus xaus zoo li cas na. Ces kuv thov koj thiab tso, koj npaj kom tau plaub cev khaub ncaws, kuv plaub tug me nyuam coj mus tso rau pem tom teb na. Ces hnub no thaum tav tav su kuv cov me nyuam yuav hnav cov tawv tsiaj tawm ntawm kuv lub tsev no mus, ces mus txog rau tod ces lawv mam li mus muab cov khaub ncaws no hnav ces ua no. Kuv twb hais lawv cov kwv tij nyob rau pem sab Pham Thaub los yog sab Phiab Hoob tod lawm. Ces kuv xav muab kuv cov me nyuam xa coj mus nrauj zoo rau puag tod nrog cov kwv tij nyob. Tsis tag li ntawd, kuv twb hnov hais tias yawm txiv Txij Nruag nyob rau puag sab Pham Qhua pem mas nws muaj txuj zoo heev, tej zaum kuv yuav mus thoj. Ces hais li no rau koj tso, thov koj pab kuv thiab. Ces txawm mus piav paus ntsis lus li no tag nrho rau tus txiv ntxawm ntawd ces hnub ntawd tus txiv ntxawm thiaj li npaj tau plaub cev khaub ncaws coj mus tso rau puag nram tsev teb nram ncauj ke nram. Ces dhau li ntawd los mus txog rau hnub tom qab no na, yawg Tshuas Lwm thiaj li los mus ntxhi ntxhi rau cov me nyuam hais tias, Me nyuam, tam sim no peb lub tsev no muaj teeb meem li no lawm, ces hais li no rau nej nawb. Hnub no nej muab cov tawv tsiaj no coj los mus kauv nej kom tag ces nej hle ris hle tsho liab qab ploog li ntag. Thaum tav tav su hnub tshav kub kub ntawm neeg mus liaj mus teb tag lawm, nej hnav ib npua ib leeg ib daim tawv tsiaj, nej muab qhwv nej taub hau ces nej nkag zoo nkaus li tus aub, nej tawm hauv tsev no mus. Nej tawm mus txog rau puag nram lub tsev teb nrad mas kuv twb hais txiv ntxawm npaj tau ob peb cev khaub ncaws rau nrad lawm. Nej mus muab cov khaub ncaws nrad hnav ces nej hnav cov khaub ncaws nrad tag, nej rov qab muab nej cov tawv tsiaj no coj los mus qhwv ces nej mus kav tsij mus na, rau siab ntso lawm puag tom Phom Thaub tom txiv yawg lawm tod ntag, nej mus nrog lawv nyob tsis txhob loj lawm, tsis txhob nug kuv xov li lawm na. Txawm ntxhi ntxhi li no rau cov me nyuam tag, cov me nyuam los tib co paub paub lus lawm xwb. Ces hnub ntawd tav tav su no na, yawg Tshau Lwm cov me nyuam thiaj li hle ris hle tsho tsuag tsuag cia rau tom txaj tag ces txawm muab cov niag tawv tsiaj ntawd coj los khau kauv, coj los qhwv tsuag tsuag ib leeg ib daig ib leeg ib daig ces lawv maj mam nkag hauv tsev tawm los txog rau nraum zoov nraum no. Cov me nyuam sawv daws lawv txawm ua txuj mus ncig zej ncig zos ib yam li yus mus ua si no na. Lawv mus txog rau tom plawv zos xwb ces lawv cia li sa lam khiav los rau pem tom teb tom no. Lawv los txog tom no lawv txawm los muab cov khaub ncaws hnav tsuag tsuag ces nyob li yawg Tshau Lwm cov me nyuam ces lawv thiaj li khiav los mus nyob rau sab Pham Thaub los yog sab Phoob tom no nrog cov kwv tij tom no lawm no na. Ces tshuav kiag yawg Tshau Lwm ib leeg nyob rau hauv lub tsev lawm xwb lauj. Ces yawg Tshau Lwm txawm nyob los mus tau ob hmos peb hmo tom qab no ntag. Yawg Tshau Lwm no mas nws yuav khiav mus qhov twg los cov dab ntxaug no nyob li tus tsiaj tus txhu tus dev os, lawv twb nkag tau yawg Tshau Lwm lub cev lawm. Yawg Tshau Lwm txawm yuav mus qhov twg los cov dab ntxaug no lawv yeej mus nrhiav kom tau yawg Tshau Lwm li ntag, rau qhov tias twb muab ob tug poj niam tom tuag li ntawd lawm ces nws yuav mus nyob qhov twg los cov dab ntxaug no lawv yeej soj qab taug lw tau lawm. Yawg Tshau Lwm chim chim tas zog nrho, yawg Tshau Lwm yeej xav zoj hais tias, ab, ob tug niam tuag tag nrho li no lawm, yus lub neej xyov yuav kav pes tsawg hnub xwb lauj, xyov yuav tshwm sim teeb meem li cas rau yus. Ces nyob los rau hnub ntawd yawg Tshau Lwm txawm los mus khawb nws ob choj nyiaj muab faus rau ntawm ncej txaj. Khawb tau ob choj nyiaj ntawd los, yawg Tshau Lwm thiaj li xav zoj hais tias, o, yawm txiv Txwj Nruag mas nws nyob rau puag Pham Qhuaj, mus qhov no mus mas ntshe yuav yog ib hnub thiab ib nyuag tav su mas thiaj li mus txog. Yawg Tshau Lwm thiaj li mus de tau ob peb daig nyuag nplooj ntse coj los mus qhwv tau ob peb lub ncuav ntxaum puab ces hmo ntawd nws txawm muab haus ib hmo. Kaj ntug rau rau tag kis nws noj tsuag tsuag ib qho nyuag tshais xwb ces cuaj tig ntxo mus lawm ntag. Yawg Tshau Lwm mus hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj pw rau tom ib tog kev, kaj ntug rau rau tag kis mus ib tav su thiaj li mus txog rau pem yawm txiv Txwj Nruag. Mus txog ces yawg Tshau Lwm txawm mus quaj ib pluag rau yawm txiv Txwj Nruag hais tias, o, yawm txiv, kuv ces tau lub neej tsaus ntuj lawm lauj. Ces txawm muab piav paus ntsis lus txhua tsav txhua yam teeb meem tej nyuag hej kas ntawd tag nrho rau yawm txiv Txwj Nruag. Ces yawm txiv Txwj Nruag thiaj li tias, o, me tub, es koj tuaj no ne, es yog koj tuaj dab tsi tiag, es koj xav kom kuv pab dab tsi? Yawg Tshau Lwm quaj quaj, yawg Tshau Lwm thiaj tias, yawm txiv, kuv lub neej ces tshuav ob choj nyiaj no xwb nawb. Kuv tuaj no xav tuaj thov kom koj pab qhia kuv tuaj thoj ntag. Ces yawg Tshau Lwm thiaj li tias, o, cov ntawm koj mas tau kawg me tub, kuv pab tau koj kawg los mas. Txhob quaj txhob quaj, yog hais tias koj yeej muab koj lub neej piav dawb paug li no tag rau kuv lawm ces koj lub neej kuv mloog yeej txom nyem heev na, yog zoo ib yam li koj hais ntawd tiag. Ces yawm txiv Txwj Nruag thiaj li coj yawg Tshau Lwm nkawd mus rau pem tom teb no na. Mus txog rau tod ces yawm txiv Txwj Nruag yav hmo ntuj yeej qhia ib hmo ib hmo, yeej muaj zaj khawv koob thiab no. Ho nyob rau yav nruab hnub, ces yawm txiv Txwj Nruag thiab yawg Tshau Lwm nkawd txawm mus ua teb. Ces kev tham kev piav mas yawg Tshau Lwm mas quaj quaj tu tu siab chim chim tas zog nrho. Ces yawm txiv Txwj Nruag yeej hais rau yawg Tshau Lwm hais tias, me tub, tus dab no yog los mus txo, los mus ncaj rau tsev neeg twg lawm ces tu noob kom tas xwb ntag na, yog koj tiv thaiv tsis tau. Thaum ntej ces noj yus tus poj niam dhau li ntawd ces ncaj rau me nyuam los xyuas me nyuam, ncaj rau yus los xyuas yus li lawm ntag lauj. Ua rau yus lub neej tawg tag piam sam tag li ntag. Tiam sis hais li no ntag, hnub no koj tuaj ntsib kuv, koj tuaj cuag kuv lawm ces siab loj. Ces hais kiag li no rau koj xwb los mas, yog koj kawm tau kuv thom no mus lawm ces nej sab zos tod qhov twg muaj los koj muaj peev xwm los mus muab tua kom tu noob kom tag li ntag. Tsis tas li ntawd, cov dab no lawv yeej tsis kam los mus nyob ze nej tej zej zog li lawm, yog lawv paub hais tias koj no nyob rau hauv lub zos hauv lawm ces cov dab no yeej tsis kam los txeej, yeej tsis kam los mus thab, yeej tsis tau luag los mus ze lub zos uas koj nyob ntawd li ntag. Txawm muab piav paus ntsis lus li no tag nrho rau yawg Tshau Lwm ces yawm txiv Txwj Nruag nws thiaj li qhia nws cov khawv koob rau yawg Tshau Lwm thoj ces thoj los tau ib nyuag tog hli tom qab no xwb ces Yawg Tshuas Lwm txawm laib tag lawm ntag no na. Ces nyob los mus rau ib hnub ntawd, yawm txiv Txwj Nruag thiab Yawg Tshuas Lwm nkawd thiaj rov qab puag tom teb tod los mus rau tom zos tom no. Ces thiaj los mus ntes tau ib tug npua rog tsawv ces nkawd txawm cab mus txog rau tod ces nkawd muab tus npua ntawd tua kiag, muab hlab kiag tag nrho, muab kiag cov roj cov paiv ywj no coj los mus kib tib yiag mas tswm hiav ntxiag xwb no na. Ces yawm txiv Txwj Nruag hais kiag rau peb Yawg Tshuas Lwm hais tias, hais li no rau koj me nyuam na, kuv mas hais npaum nkaus li yuav khav theeb thiab, hais yog tseem tseeb tus dab es los mus siab phem los mus tom los mus nkag rau ib tug neeg twg lawm ces kuv mus cawm kuv mus kho ces zoo feem ntau xwb ntag. Mas hais li no rau koj na, koj yeej paub hais tias khej ntawm no, zej zog no yog hais tias muaj mob muaj nkeeg hais txog txoj kev raug dab xwb ces tuaj txog kuv ua tag rau ces yuav tsum zoo xwb xwb li. Qhov no ces yog vib thi koj yuav tua kom cov dab no tuag tus noob. Lub yias roj no yog tus tsis muaj txub ces nkag hauv ces kawg siav kawg tuag xwb ntag. Tiam sis cov khawv koob kuv qhia tag li no rau koj lawm ces hnub no kuv xiv tag rau koj lawm ces kuv yuav coj wb los mus sim, kuv yuav los mus qhia qhov kawg nkaus rau koj. Yawm txiv Txwj Nruag thiaj li los mus ua khawv koob tsuj tsuav tag nrho ces yawm txiv Txwj Nruag ntim kiag qaub ncaug pleev kiag saum taub hau los mus ti nkaus hauv ko taw. Lub yias roj no tib lub npau xi ho, koj muab kiag cov nplooj ntsuab tib cuam hauv mas nrov rhe no mas ciaj nplaim voos lawm. Tsis tas li ntawd koj muab ib qho dej tib cuam rau hauv xwb mas nrov voog ua nws ciaj tag nrho cov nplej qhuav qhawv. Ces yawm txiv Txwj Nruag thiaj li hais rau peb Yawg Tshuas Lwm hais tias, me nyuam, hais li no rau koj nawb, koj yog tus txiv tsev nyob rau hauv lub tsev ntawd mas cov dab no mas lawv yeej pom koj, koj yuav mus qhov twg los lawv yeej raws rawv koj ntag. Ces thaum koj muab lub yias no rhaub tau ib yias roj kub kub li no tas zog nrho cia lawm, ces koj hu kiag ntag lauj, me nyuam nawb, nej sawv daws los lauj, los ntawm kuv lub cev no los peb yuav mus, tsam ib chim nej tsis pom qab nej raws tsis cuag kuv lauj, los kav tsij sawv daws los. Cov dab no lawv yeej ya lawv yeej nkag los mus nyob rau hauv koj cev tag lawm, zoo nkaus ib yam li qhov koj pom cov nas no khiav los mus rau hauv koj poj niam thaum twb tuag lawm na, khiav los mus nkag hauv lub cev ces cia li ploj cia li pawv lawm, tiam sis lawv los mus nkaum rau koj tej tw rim tw tsho tag lawm xwb no na. Koj hu peb lwm li ntawd ces lawv nkag los mus rau koj lub cev tag. Ces koj nkag plaws dhia kiag los mus rau hauv lub yias no kom cov yias roj no muab cov dab no kub kom tuag kom tag li ntag. Ces thaum no thiaj li yuav tu tau noob na. Txawm muab piav li no tag nrho rau peb yawg Tshuas Lwm ces yawm txiv Txwj Nruag ua tsuag tsuag khawv koob tag nrho, tib ntaug taw hauv av nco tho ib ce. Yawm txiv Txwj Nruag thiaj tias, me tub, saib kuv na. Yawm txiv Txwj Nruag cia li nqis plhuav rau hauv lub yias roj kub kub ntawd lawm ntag no lauj. Cov roj mas yeej nrov voog nrov voog ntag. Npaum nkaus li yawm txiv Txwj Nruag ces siav tag li lawm ntag, nws zoo nkaus li tshob dej los yog cov nplooj es yus muab cuam mus hauv cov roj no nws yam tuaj mus. Tiam sis tib pliag ntev loo yawm txiv Txwj Nruag tib plhaw rov qab tawm los nchos tho zoo li qub ris tsho tsis cawv tsis kub ib qho luaj li cas li. Ces yawm txiv Txwj Nruag nws thiaj li hais rau peb yawg Tshuas Lwm hais tias, me tub, kuv twb qhia txuj tag rau koj lawm, koj ua koj sim tso, tej zaum sij hawm caij nyoog ti lawm thiab ces koj yuav rov qab mus tsev. Peb yawg Tshuas Lwm ntawd nws thiaj li los mus ua khawv koob tsuag tsuag ntim kiag qaub ncaug rau ob lub xib teg so kiag saum taub hau ti nkaus hauv ko taw tib ntaug taw hauv av nchos tho ib ce, tib plhaw hauv yias roj nrov rhe nrov voog no ua nws nplaim ces ciaj ntsaj thuav lub yias roj ntawd mas npaum nkaus li yog koj nchuav li ib ob tshob dej rau hauv ntag. Kub nrov rhe tib pliag, yawg Tshuas Lwm tawm plaws los, hnov so so zoo nkaus li cov dej uas yus muab rhaub coj los mus tov dej txias ntxuav me nyuam mos liab ntawd no na. Yawg Tshuas Lwm nchos tho ib ce qhuav qhawv zoo li qub ntag, plaub hau tsis cawv ris tsho tsis cawv ib qho luaj li cas li. Ces yawm txiv Txwj Nruag thiaj li hais rau peb yawg Tshuas Lwm hais tias, me tub, kuv txuj ces tsuas qhia li no rau koj lawm xwb, kuv los tsuas paub li no xwb. Ces kuv hais li no rau koj ua thwj tim na, koj mus txog mus siv ib kom zoo ob, luag mus kho tsis zoo, koj kho zoo, luag tua tsis tuag koj tua kom tuag li ntag. Cov dab phem dab tsis zoo hais nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no xwb ces tsis muaj ib tug yuav los mus hla dhau yias roj kub yias roj npau no. Ces o, yawm txiv txwj nruag txawm xiv tsuag tsuag tag nrho li no rau peb yawg Tshuav Lwm ces yawg Tshuav Lwm txawm rov qab los no na. Los txog rau puag tim zos tim no, lub vaj lub tsev yeej tsis muaj leej twg yuav lam tau luag tuaj mus qhib li ntag. Kwv tij sawv daws, lawv kuj tuaj pab pub tej nyuag qaib nyuag npua los lawv tuaj ncig ncig nraum zoov no txaus, lawv pub qaib pub npua tag lawv kuj rov qab mus tsev lawm. Yawg Tshuav Lwm rov qab los txog, yawg Tshuav Lwm rov qab los mus rauv taws rov qab los mus pw hauv vaj hauv tsev ntag. Ces o, los mus nyob tau peb plaub hnub tsev ib nyuag sov zog, yawg Tshuav Lwm thiaj li muab ib tug maum npua coj los mus tua tswj hu kwv tij li ntag, tij leeg tseev hnub ntawd ib hnub ces txawm muab cov nqaij ntshiv hlais tsuag tsuag tso kiag rau ib qho, muab cov rog txhoov tsuag tsuag ces muab lub yias thawj tsheb nyob rau pem qhov txos rauv ib cub tawg rau ces muab cov kiav roj cov nqaij pav ywj no coj los mus kib teb yiag roj ntas ntua. Ces nyob los mus rau hmo ntawd thaum tsaus ntuj muab hmo noj tag, yawg Tshuav Lwm txawm mus nqa tau ob peb tsuag taws coj los mus tsij rau es kom kub kub heev heev tas zog nrho. Yawg Tshuav Lwm twb noj hmo tag lawm, yawg Tshuav Lwm hnav kiag tau ib ce khaub ncaws, yawg Tshuav Lwm tsa suab hlo hu ntag: Me tub me nyuam na, nej sawv daws mus qhov twg lawm los kav tsij los tsev lauj, los peb yuav mus lauj, tsam ib chim nej soj tsis tau kuv qab, taug tsis tau kuv lw, kuv mus lawm, kuv tsis tos nej, nej txhob tu siab lauj. Yawg Tshuav Lwm los mus hu peb suab peb lwm li ntawd tag nrho, ces yawg Tshuav Lwm ke hu ke tsij taws rau no na, cov roj mas tsw xiav ntxiag cig nplaim txawm cig nplaim li ntag. Yawg Tshuav Lwm muab ib qho dej coj los mus sim rau mas nrov txeb no mas cov nplaim roj ntawd mas nrov voog ti nkaus rau saum qhab tsev, tsev yuav luag kub hnyiab xwb ntag. Ces o, thaum no yawg Tshuav Lwm hu peb suab li ntawd tag nrho, yawg Tshuav Lwm thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho nti kiag qaub ncaug rau ob lub xib teg so kiag saum taub hau ti nkaus ko taw. Yawg Tshuav Lwm cia li tshaib roj nruam ncaj qha tib plhaw rau hauv yias roj ntas ntua. Yawg Tshuav Lwm mus zaum tib tug qhab tab maj hauv, cia roj ntawd mas nrov voog rhe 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 xwb mas npaum nkaus li koj ntov dej rau hauv yias roj kub ntawd xwb los mas. Ces yawg Tshuav Lwm txawm mus zaum hauv lub yias hauv ib nyuag pliag ntev loo, ntev ib yam nkaus li yog koj noj ib tsum mov tsau. Ces o, thaum no cov roj nws txawm pib ntsiag zuj pib ntsiag zuj zus, zoo ib yam li tshob dej koj muab ntov rau hauv yias roj, cov roj no nws muab cov dej kub yaj tag lawm no na. Yawg Tshuav Lwm mas sawv tsees ncoj tho ib ce tib plhaw rov qab los nraum no. Ces o, cov dab ntxaug nyob rau hauv yawg Tshuav Lwm lub cev ces tuag tag nrho li lawm ntag. Ces yawg Tshuav Lwm txawm los mus pw lawm, pw pw ua cas txog rau ntu yuav kaj ntug, txawm hnov zoo nkaus li ob niag hu hu nraum zoov tias, Ua, ua cas niam thiab txiv lawv es cas zoo nkaus liab liab lawv tuag tag li lawm? Ua cas lawv ho zoo li ntawd? Ua, wb tsis tau luag nkag hauv tsev lawm pob. Thaum no ntshe cov dab ntxaug ntawd ntsia yawg Tshuav Lwm txawv lawm no na. Ces yawg Tshuav Lwm pw hauv txaj, yawg Tshuav Lwm txawm hnov ob niag dab ntxaug sib tham tias, Ua, niam thiab txiv lawv es ua cas lawv liab liab lawv tsa taw tag li ntawd lawm? Mas tej zaum wb yuav mus tsis tau lawm lauj. Ua, zoo li no mas tsis tau luag nyob lawm lauj, niam thiab txiv lawv ua li ntawd tag lawm. Ces ua li no na, tej zaum wb yuav nyob tsis tau thaj chaw no lawm tso, pais wb khiav pais. Ces yawg Tshuav Lwm txawm hnov ib tug niag dab ntxaug hais tias, Es yog li ntawd es wb yuav khiav mus nyob qhov twg? Rov qab mus nram peb niam pog thiab txiv yawg nram Nab Kem nrad na. Txawm hais li ntawd. Ces nyob li yawg Tshuav Lwm ces tsuas hnov ob tug dab ntxaug los mus sib tham los mus kawg rau qhov no no xwb na. Txij li ntawd los ces nyob rau hauv lub zos Phu Noom los yog zos Xam Xauj ntawd, cov niam cov txiv sawv daws lawv thiaj li nyob ntsiag to los mus rau sij hawm puag tom qab no. Ces cov kwv tij sawv daws lawv thiaj li tias, Ua, yog zoo li no lawm no mas ua noj, tam sim no twb tau zoo nyob lawm ces koj los laus lawm thiab. Kwv tij sawv daws peb rov qab mus tos koj cov tub puag tom Phiab Hoob los yog tom Phav Thaub tod rov qab los mus nrog peb nyob, rov qab los mus tu koj. Kwv tij sawv daws lawv thiaj li tib teb tuaj rau tom Pham Thaub tom no, lawv txawm rov qab tuaj tos yawg Tshuas Lwm cov tub cov me nyuam rov qab los mus nrog yawg Tshuas Lwm nyob no na. Ces lawv twb nyob los mus tau ntev los mas ntshe yuav yog li ib lub xyoos ob lub xyoos tom qab no. Ces kwv tij sawv daws lawv thiaj li hais rau yawg Tshuas Lwm tias, Ob txiv yawg, hais tsis hais los yus ib leeg xwb ib sab tes yuav npuaj tsis nrov ces nyob tsam ib chim khaus yus nrab qaum yus khawb tsis cuag. Ces yog koj kam thiab no ces peb mus yuav ib tug niam pog rau koj. Txawm ua tib zoo los mus hais li no rau yawg Tshuas Lwm ces yawg Tshuas Lwm txawm xav xav los mus tau ib nyuag ntus ntawd ces yawg Tshuas Lwm thiaj tias, Ab, yog li ntawd no ces yuav los yuav. Kwv tij sawv daws thiaj li mus sib pab yuav tau niam pog Tshuas Lwm, yuav tau ib tug poj ntsuam los mus ua peb niam pog Tshuas Lwm no na. Txij li ntawd los mus ces tej niam tej txiv sawv daws nyob rau ntawm Xam Xauj los yog lub zos Phu Noom ntawd, ces lawv tuaj mus yos mus plob rau sab naj kem ntawm thoob pob zeb phem phem ntxhab ntxhab ntawd na, plas toj ntawd na. Mas lawv yeej pom yav hmo ntuj mas pom cov hnub qub no tawg mas tawg ib lub mas ib chim mas tawg ua ob peb lub peb lub mas ntsais tsias npaum nkaus li yog lub txim tawm tawg. Tej chim mas koj saib tim no ntsia mus mas o, yog yav hmo ntuj mas koj pom ciaj ntsaj thuav npaum nkaus li yog ib zej zog ncees ais tim ntag. Tiam sis koj mus txog mus ze, nws yog pob zeb pob tsuas, nws yog ib nplav nyuag toj xwb no. Mas lub niag sij hawm ntawd ces neeg zej zog kwv tij sawv daws tus twg lawv yeej tsis tau luag mus ze cheeb tsam ntawd los mas lawv yeej hais tias lub niag zos dab ntxaug los yog plas nyuag toj dab ntxaug no. Ces dhau li ntawd los mus txog rau xyoo 1975 teb chaws tawg lawm, ces neeg txawm khiav ua sab ua sua. Ces thiaj li muaj ib pab Hmoob lawv txawm khiav los mus nyob rau lub zos Xam Xauj tam sim no. Ces txawm dhau li ntawd los mus txog rau xyoo 2011 2012 no ntag, ces o, tej nom tej tswv lawv thiaj li rho cov tsheb kab kaum ntev los yog tsheb daj daus no khawb kev mus rau lub zos no. Mas lub niag sij hawm thaum tej nom tej tswv los yog cov kam mab kos no lawv khawb mus txog lub dawm zeb los yog plas toj naj kem ntawd mas nws muaj teeb meem me ntsis me ntsis thiab no na. Ua cas tsheb kab kaum ntev khawb mus txog rau pem, tej lub cia li tuag cav, tej lub cia li tiv tsis nrov li lawm. Hmo no koj twb sam ib theem roj pub pub, ua cas kaj ntug rau rau tag kis, cov roj nyob hauv lub tsheb hauv txawm cia li tab nqig tag ib nrab lawm thiab. Ces o, thaum no cov huam nab lawv yeej muab cov lus noob laij tawm lawm ob peb leeg thiab no mas. Ces thaum no lawv thiaj li nqa cov nplaum no coj tuaj mus tua no na. Lawv muab tua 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 nreej pob zeb ntawd tus kiag ces lawv muab txhub mus tsheej kiag txoj kev lawm ntag. Tab tom thaum no lawv yuav leem ya, ces lawv txawm ua ib lub niag camp los mus pw ze ntawd. Ces nyob los mus rau ib hmo, txawm los mus ua dab ntub npau suav rau ib tug Hmoob hais tias, O, hais li no rau koj na, lub zos no peb yuav nyob tsis taus lawm. Ua cas es yuav muaj ib co dab tsi mas nkhaus nkhav nkhaus nkheev los mus txo pob zeb mas nroog nrov qeeg no xwb ntag, peb kam li cas los peb kam tsis yeej. Yav nruab hnub peb khiav mas khiav tsis qig, cov pob zeb pob cag no los mus muab peb txhub mas peb neeg tuag lawm tsis tsawg. Hmo ntuj peb los mus muab nqus ntshav mas nqus tag tiag, tag kis nws rov qab quaj npaum nkaus li tus maum npua qhuav no mas. Cov niag maum npua qhuav no mas peb los mus muab nqus ntshav mas o, peb cov neeg mas tuag lawv plab tuag hawj quav lawm tsis tsawg, tuag rau toj roob hauv pes nphau mus txhub los tuag lawm tsis tsawg ces tej zaum peb yuav nyob tsis tau es los khuj li no rau koj tso, zaum no ntshe peb mus peb yuav tsis los lawm. Ces tus dab ntxaug no txawm los mus ua dab ntub npau suav li no qhia rau tus Hmoob tuaj mus pob zog ntawd ces kaj ntug rov rau tag kis, tus Hmoob thiaj li mus rau tom lawv lub niag zos Pham Npauj los yog lub niag zos Xam Xauj tam sim no, thiaj li mus piav qhia rau cov neej tsa tau hais tias, O, ua cas nag hmo kuv lam npau suav li ntawd tiag. Txawm muab paus ntsis lus coj los mus tham mus piav rau cov neej tsa ntawd ces lawv yeej tseem tuav tau hais tias lub roob Naj Kem los yog plas toj Naj Kem ntawd no mas yog ib lub zos dab ntxaug loj heev. Ces cov neej tsa ntawd thiaj li tias, Ua, qhov nej tuaj tua tua thiab qhov nej khawb khawb kev ntawm plas toj Naj Kem ntawd ces nws yog ib lub zos dab ntxaug lawm. Peb niam txiv kwv tij neej tsa peb nyob rau lub zos no peb yeej tsis tau luag mus yos mus plob ncaj rau cheeb tsam ntawd, yuav tsaus ntuj xwb ces peb yeej khiav peb rov qab los lawm hos. Muaj nas muaj noog los sab ntawd ces peb yeej tsis tau mus li ntag, tsis tau luag mus ze li. Ces thiaj li muab sib tham li no ces o, thaum no sawv daws mam li nkag siab tau hais tias plas toj naj kem ntawm qhov tsheb tuaj mus khawb khawb thiab lawv tua tua nplaum ntawd ces cov dab ntxaug nyob ntawd lawv nyob tsis tau, lawv khiav lawm no na. Ces txij li thaum lawv muab txoj kev ntawd ua tsheej los mus txog rau niaj hnub nim no, thiaj li tseg ncua tsis pom qhov zoo nkaus li yav hmo ntuj es pheej pom cov hnub qub ya es tawg npaum nkaus li cov txim taws na. Qhov ntawd thiaj li tseg ncua xyoo 2012 ntawd los mus txog rau niaj hnub nim no, mus liaj mus teb los yeej tsis pom cov ntawd li lawm no na. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, es thaum kawg no kuv muaj lus zoo siab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, es kuv ho pab txhawb nqa thaum pib los txog rau ntxuag xu no, es kuv tus sawv cev los tham, ho tham yuam kev rhuav tej npe lauj, los yog zej zog qee los, los yog ho tham tsis meej tsis ntxaws no los kuv thov sawv daws zam txim. Es yog li ntawd peb mam ho mus sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab tom ntej no.